Dobrodošli u High Tech Zonu, emisiju o tehnologijama. Moje ime je Stefan Dević, a kao i u svakoj epizodi krećemo sa IT vestima. Kineska kompanija Antutu, koja stoji iza jedne od najpopularnijih platformi za testiranje brzine uređaja, objavila je listu najbržih smartfona. Na njoj je najbrži Appleov iPhone 6s Plus, a konkurencija je daleko iza. Drugi i treći su modeli kineskih proizvođača Huawei Mate 8 i Meizu Pro 5, dok je južnokorejski Samsung sa Galaxy Note 5 modelom tek četvrti. NASIni astronauti podelili su iz svemira fotografije cveta cinije, prvog cveta koji je posađen i nikao u svemiru. Uzgajanje cinija deo je projekta Veggie američke NASA koji za cilj ima da ispita uslove uzgajanja biljaka na duže staze, pre svega za misije na Marsu. WhatsApp će ubuduće biti besplatan, najavio je osnivač Jan Kum, koji je konstatovao da, iako dolar godišnje nije mnogo, pristup karticama za plaćanje preko interneta nije prisutno svuda u svetu. Iz WhatsAppa najavljuju da pokušavaju da nađu drugi poslovni model koji će korisnicima omogućiti komunikaciju, a istovremeno da ne podlegne spamu i neželjenom reklamiranju. Tradicionalni sajam potrošačke elektronike i ove godine bio je održan u Las Vegasu. Na popularnom CES-u bio je zastupljen veliki broj start-upova koji će svojim idejama i proizvodima promeniti svet. IT giganti poput Samsunga, Microsofta, HTC-a, ali i Facebooka pokušali su da posetioce prebace u svet virtualne stvarnosti svojim proizvodima koji će ove godine ugledati svetlost dana. Svi veći proizvođači izašli su pred posetioce na ovogodišnjem CES-u sa svojim vizijama VR uređaja, što potvrđuje prognoze da će 2016. biti godina virtualne realnosti. Veliki deo prostora zauzimala je i tehnologija usmerena ka automobilskoj industriji, međutim ono što je ove godine najviše pažnje privuklo jesu dronovi. Doduše, ove godine bilo je zabranjen njihov slobodan let, prosto zato što iz bezbednostnih razloga i slično. Međutim, puno izlagača je napravilo neke kao kaveze, znači od neke tanke mreže, i zaista je bilo fantastičnih varijanti, bilo da su u pitanju PR dronovi, onda isto tako je bio prezentovan jedan zapravo kao avion, znači isto sa kamerom koji se baci, zaista je lagan, baci se iz ruke i dalje se navodi sa bilo telefonom ili nekakvim drugim uređajem. Ovogodišnji CES distancirao se od potrošačke elektronike, a ta promena mogla je da se primeti i u samom nazivu sajma. Sada se oni više ne zovu Consumer Electronic Show, nego samo CES, i isto tako je sama asocijacija kao organizator koja stoji iza CES-a je promenila svoje ime iz Consumer Electronics Association u Consumer Technology Association, gde su oni hteli da pokažu zapravo da stave akcenat na to da nije više samo stvar u samom proizvodu, već u nekim servisima, u aplikacijama, u nekom kompletnom korisničkom iskustvu. Ipak, ni ove godine nije bilo manjka audio i video opreme. Očigledno je bilo da su nekoliko puta veće rezolucije od HD-a i dalje u modi. Interesantan je bio i zakrivljeni model ekrana koji sa obe strane pruža sliku ili displej koji je providan po potrebi. Nisu izostali ni pametni satovi, a iako je većina proizvođača ostavila telefone i tablete za kongres mobilne telefonije u Barceloni krajem februara, Huawei, treći najveći proizvođač smartfona na svetu, uradio je upravo suprotno i predstavio najnoviji fablet Mate 8. Jedna američka kompanija napravila je vozilo bez točkova koje lebdi iznad zemlje, pravi hoverboard. Lebdeća daska koju smo do juče mogli da vidimo samo u filmovima naučne fantastike, mogla bi u narednim godinama da bude česta na ulicama kao bicikl, a to je nešto što će sigurno oduševiti zaljubljenike u tehnologiju. Iako nije preterano lepa na oko, Arca Board, proizvod kompanije Aerospace iz Sjedinjenih Američkih Država, opremljena je sa 36 snažnih propelera uz pomoć kojih zaista ostaje u vazduhu. Ploča teži 10 kg, a može da podigne i 11 puta teži teret. Kontroliše se pomoću smartfona s kojim se povezuje putem Bluetootha. Iz kompanije navode da je ovom lebdećom daskom moguće upravljati naginjanjem tela u stranu i da to neće biti nikakav problem za pilota. Ova mašina ipak ima ograničenja, može da leti samo 6 minuta sa jednim punjenjem i kreće se brzinom od maksimalnih 20 km na čas. Cena također nije mala, sa $20.000 nije mnogo onih koji ovakvu spravu mogu da priušte. Međutim, iz ove kompanije tu cifru pravdaju time što su želeli da koriste najkvalitetnije materijale za svoj proizvod.
Za one koji žele da izdvoje novac kako bi imali priliku da putuju kao Marty McFly u filmu Povratak u budućnost, moći će to da urade vrlo skoro. Već od aprila ove godine očekuje se da prvi Arka bordovi budu u prodaji. Stefan Dević, televizija Pink. Toliko za danas iz High Tech zone. Gledamo se radnim danima na kanalu Pink 3. Doviđenja.